Wah. Tak lagak-lagak cewek rumoh si Bleng. Nyan pasti na jih. Hana na. Teubak pih jih lagèe si Dom. Pat hana saka na jih. Po droeneuh kok matching. Dum ho neujak sama dua ni. Hana, kamoe ka biasa titi seupôt lagèe nyoe. Eh, Dek. Assalamualaikum. Eh, Bang Komar aga. Waalaikumsalam. Inong bajèe putéh, jilbab itam, bibi mirah, sama dua. Kok lagak-lagak? Jak bang duek inoe, Dek. Alah. Awak ka hana keudroe lagoe, Dek? Jeuet. Ka sombong lawét nyoe. Bang Bleng hôi. Hana abang di rumoh. Dia pakai cukai-cukai, Dek, ya. Soe nan, Dek? Tia. Tia pu? Tia aja. Tia aja? Iya. Aduh, Tia aja. Abang pi aja-aja ka. Kiban, pajoh wang plam. Oh, pajoh deh. Ata pane? Ata Bang Bleng po. Madam kau. Dekat roh kau. Naik kereta deh. Oh, nah, sama je tu. Hah. Keupeue nyoe kabi? Buka cit keu. Kali hana sidang. Kabi, kabi mana? Barô si Adu ka lakèe ie. Kiban jih, teuh beudai tiep uroe dah jak keunoe rumoh. Keuboh saka mana? Hana beuet-beuet di situ. Itu po, Dek. Pajek baju. Hah? Pajek baju? Ya. Ah, dah geu. Ui, boh situ. Ijak beli. Alah, Tung. Tung, ka bai lé kapalo di situ. Ijak geu. Tung, Uma. Baju yo. Masam deh, hampa. Nyan baru leupie deh. Peue ka boh deh? Nyan ie kura campli dak nyoe. Peugah na ka peugah-peugah, ka maté deh. Bonek awak ju deh. Iwoe teuh lom, ni nyan iwoe teuh lom. Ya deh.